Сёйлей Магьачкъала. Танг яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар. Дагъыстан радиону къумукъ редакциясы оьзюню берилишлерин башлай. Эфирде «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программа. Микрофонну алдында редактор Нюхейба Матова. НАТОну Къыбла Уэльсде сентябрь айны башында оьтгерилежек гезикли саммити Россиясыз оьтгерилежек. Белгили болгъаны йимик, Альянсны саммитини арагъа салынажакъ масъалаларыны Россия булан аралыгъы бар. Мисал учун, саммитни барышында Россия Федерациягъа янашыв ва Украина булангъы байлавлукъланы беклешдирив, Альянсны янындан бирге къоруп сакълав чараларын гючлендиривге гьазирлик гёрюв, олай да саммит якълав чаралагъа гетеген харжны тийишли даражада агьамиятлылыгъына агьамият бермек ва трансатлантика гьазирлигин гёрсетмек, НАТОну ортакъчыларыны аралыкъларын теренлешдирив, ачыкъ эшиклени политикасын узатыв, Афганистан ва 2014-нчю йылны ахырында аманлыкъны болдурувгъа болушлукъ этеген халкъара гючлени чараларын тамамлав йимик масъалалагъа къаралажакъ деп гёз алгъа тутулгъан. Алдагъы йылларда йимик саммитге Россияны вакиллерин чакъырмагъан. Булай алгъанда, Россия оьзлени чакъырмас деп ойлашагъан кюйде болгъан. Россия 2020-нчы йылдан сонг да халкъара гьава станциядагъы ишин узатмагъа болажакъ. Алда вице-премьер Дмитрий Рогозин билдиргени йимик, 2020-нчы йылдан сонг Россия халкъара гьава станциядан да бек оьсген гьава проектлеге къошулажакъ, яшавгъа чыгъаражакъ. Американы да, Россияны да Украинадагъы гьалгъа байлавлу аралыкълары халкъара гьава станциядагъы бирге юрюлеген ишин токътатывгъа себеп болмагъа тюшмей. Шо масъалагъа гьали де ахырынчы натижа салынмагъан. Россия гьукуматыны ёлбашчысы проектде 2020-нчы йылдан сонг да ортакъчылыгъын узатмагъа сюежек. Россияны ракета-космос тармагъыны предприятиелери алдагъы графикге гёре космос станциялар учун янгы модуллар къурувун узата. Америка ва Евросоюз Къырымны Россиягъа къошулгъаны ва Украинадагъы гьалгъа байлавлу Россиягъа санкциялар билдирген. НАСА Россия булангъы бирге иш гёрювюн токътатгъан, тек оьзлер америкалыланы иштагьы бар тармакъдагъы халкъара гьава станциядагъы бирге иш гёрювюн узата. Россияны тыш ишлер министрлигинден билдиргени йимик, Россия Луганскгъа законлу кюйде инсаплы кёмек йибергени саялы Киев ва оьзге уьлкелер оьзлени разилигин билдире. Шо разисизликге гёре министрлик арза къабул этген. Арзада булай айтыла: халкъара инсаплы ихтиярланы нормаларына бизин ишибизни, демек, инсаплы кёмек йибергенибизни байлавлугъу гьакъындагъы масъалада англатыв бермекни талап этебиз. Биринчилей, инсаплы кёмекни йиберегенине Россия Киев булан сёйлешмеген дейгени бирдокъда тюз тюгюл. Инсаплы кёмек йибермекни гьакъындагъы арза Киевге август айны 11-инде йиберилген. Киев буса август айны 12-синде разилигин билдирген. Россиялы дипломатлар дагъы да эсге салагъаны йимик, Вашингтон 2012-нчи йылдан башлап Сирияда, олай да оьзге регионларда бир де сав 2 миллиард долларны оьлчевюнде инсаплы кёмек йиберген. Шо кёмек Дамаскдан разилик алмай йиберегенинден къайры, Бирлешген Миллетлени Къурумуну Аманлыкъ Советини резолюциясы да болмагъан кюйде этилген. 1986-нчы йылны июнь айны 27-синде Бирлешген Миллетлени Къурумуну Халкъара судуну къарарында булай айтыла: политика къаравларын нечик буса да адамлагъа не де оьзге уьлкеге инсаплы кёмек этив законгъа къаршы гёрюлеген чара, не де халкъара нормаларын бузагъан чара гьисапда къабул этилмей. Суд дагъы да мекенлешдиргени йимик, кёмек халкъара ихтиярланы бузмасын учун ватандашланы яшавун, савлугъун якъламагъа, инсанлыкъ языкъсынывларын енгиллешдирмеге ва алдын алмагъа герек. Римдеги халкъара жинаятчы суд токъташдыргъаны йимик, ватандашланы ач болма борчлу этгенлик дав жинаятчылыкъгъа санала. Шогъар байлавлу болуп, Россияны Ич ишлер министрлиги Украинаны къыбла-гюнтувуш янында яшайгъан ватандашлагъа инсаплы кёмек этивню янын тутувда август айны 21-инде Бирлешген Миллетлени Къурумуну Аманлыкъ Совети Америка ва Россия бирге къабул этген къарарны алдын алывгъа Литваны янашыву булан рази тюгюлюн билдирген. Украинаны къыбла-гюнтувуш янына оьтгерген дав агьвалатлагъа янашыву халкъара правовой принциплерине ва ватандашланы дав къыйынлыкъларындан къоравгъа кюрчюлене, деп айтыла къарарда. «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программаны давам этебиз. Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председатели Абдусамад Гьамитов Магьачкъала аэропортдагъы самолётлар къонагъан ва учагъан майданны янгыртывну барышын тергеген. Ону булан бирге Дагъыстан Республиканы ёл агентлигини ёлбашчысы Загьид Хучпаров, «Мостоотряд 99» деген ачыкъ акционер жамиятны генеральный директору Али Гьитинов ва аэропортну янгыртыв проектини ёлбашчысы Идрис Алиев ишлени тергеген. Идрис Алиев эсгергени йимик, асфальт салагъандан къайры да шо тармакъда янгур сувлар гетеген ерлени онгарыв, янгы ток теллер тартыв ва башгъа кёп ишлер яшавгъа чыгъарыла. Шо бары да ишлер «Ватандаш аэропортланы ва аэродромланы администрациясы» деген федерал пачалыкъ унитар идараны даимлик вакилини тергевюню тюбюне алынгъан. Янгыртылагъан майданны генги 45 метрге, узунлугъу буса 2 километр 640 метрге тенг болажакъ. Янгыртыв ишлер тамамлангъан сонг аэропорт Airbus 320, Boeing 757 ва Ил-86 маркалы самолётланы къабул этмеге болажакъ. Самолётлар учагъан майданны янгыртывда 114 минг тонна асфальт-бетон салынгъан. Шону генги орта гьисапда 30-дан 40 сантиметрге етише. Аэропортну янгыртыв ишлер халкъара талаплагъа гёре Франциядан, Финляндиядан, Германиядан ва Чехиядан гелтирилген гьалиги замангъы къурулуш малланы, янгы техниканы ва къуралланы къоллавда нормалагъа ва низамлагъа гёре яшавгъа чыгъажакъ. Бу сагьатгъы вакътиде майданны бир башында 540 метр ерде къурулуш ишлер юрюп тура. Янгыртыв ишлер учун сентябрь айны ахырындан башлап октябрь айны ахырына ерли заман герек болажакъ. Шо болжал янгыртыв ишлени яшавгъа чыгъарывну лап да къысгъа болжалы. Янгыртыв ишлени тергевлерин тамамлагъан сонг Абсамат Гьамитов журналистлени суалларына жавап берген. Дагъыстанны промышленность тармагъыны къурумлары Къазахстанны Арытау деген шагьарында сентябрь айны 29-ундан 30-уна оьтгерилежек Россияны ва Къазахстанны бирге иш гёрюв регионара 11-нчи форумуна ортакъчылыкъ этежек. Форумну барышында «Углеводород тармакъда янгылыкълар» деген Россияны ва Къазахстанны да регионара выставкасы, «Инновация, башчылыкъ, экономика оьсюв» деген яш оьрюмлер форуму оьтгерилежек деп гёзалгъа тутула. Форумну ишинде энергетика, нап-газ тармакъларда инновация технологияланы оьсдюрювню масъалаларына тергев берилежек. Олай да, дей Дагъыстан Республиканы промышленность, транспорт ва энергетика министри Шерухан Гьажимуратов билдиргени йимик, форумну оьлчевюнде Россия-Къазахстан дазу аралыкъларыны масъаласы булан машгъул ишчи советни генгеши де оьтгерилежек. Россия Федерацияны гьукуматыны къарары булан федерал тарыкъ-герек булан таъмин этмек учун заказ этегенлер сатып алагъан тыш уьлкелерден гелтирилеген енгил промышленность чыгъарагъан малларыны гьисабы токъташдырылгъан. Шо документ бу йылны сентябрь айны 1-инден башлап гючге гирежек. Къарар Белоруссия ва Къазахстан республикалардан гелеген маллагъа таъсир этмей. Тыш уьлкелерден гелме тарыкълы тек алды алынгъан малланы гьисабына къумачлар, аякъ гийимлер, хас опуракълар гире. Документде дагъы да айтылагъаны йимик, малланы сатып алагъан уьлкелени талаплары токъташдырылгъан. Ондан къайры да, малланы гьазирлевде Россия Федерация, Белоруссия ва Къазахстан республикалар гьазирлеген ашамлыкъ малланы къолламагъа бола. Эгер де оьрде эсгерилген ерлерде полуфабрикатлар не де башгъа маллар гьазирленмей буса, шо заман Россияны промышленность ва сатыв-алыв министрлиги шо гьакъда документ булан билдирмеге герек. «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программаны узатабыз. Цемент завод къурулажакъ. Къарабудагъгент районунда ювукъ вакътини ичинде бизин республикада гьалиги шартлагъа къыйышывлу цемент завод къурулажакъ. Эсгерилген завод ишге салынгъан сонг, цемент чыгъармакъ учун ерли хаммал къолланажакъ деп гёзалгъа тутула. Кёп йылланы узагъында уьлкени оьлчевюнде ва ондан тышда да къурулуш тармакъда асывлу кюйде чалышагъан «Грас» деген корпорация шо заводну къурувуну сиптекчиси санала. Бу сагьатгъы вакътиде эсгерилген заводну къурувун башламакъ ва ишге салмакъ учун тарыкълы болагъан ясандырывлар булан таъмин этмеге 10-дан да артыкъ гьар тюрлю компания арасында танглав юрюле. Сипу Нанкин деген Китай компания шоланы бириси гьисаплана. Къарабудагъгент районну ёлбашчысы Гъапур Исаев эсгерилген компанияны вакиллери булан ёлукъгъан. Ёлугъувда Къарабудагъгент району деген муниципал къурулувуну администрациясыны башчысы Агьмат Гьажиев, районну прокурору Мурат Гьамзаев, Къарабудагъгентни юртуну башы Имау Зайнивов ва оьзге жаваплы къуллукъчулар ортакъчылыкъ этген. Оьтгерилген ёлугъувну барышында заводну къуражакъ къурувчулары жыйылгъанлагъа алгъа салынгъан борчланы малим этип сёйлеген. Заводну къурулушуна ёлбашчылыкъ этежек Павел Быстров билдиргени йимик, эсгерилген компания савлай дюньяны оьлчевюнде цемент заводлар къурув булан машгъул бола. Ол айрыча эсгергени йимик, шо компания гьалиге ерли янгыз Китайда тюгюл, дюньяны гьар тюрлю уьлкелеринде 76 завод къургъан. Ёлугъувда оьз гезигинде районну башчысы Гъапур Исаев завод къурулуп ишге салынса, янгыз районну тюгюл, савлай республиканы да экономикасын оьсдюрювге де къошум болажакъ. Тек заводну къурулушун районну ёлбашчылары салгъан шартланы гьисапгъа алып юрютмеге тюшегени гьакъында айрыча билдирген. Сувгъа бозаргъан юрт. Учкент юртда болгъан жыйын юртлу адамны республиканы башчысыны атына язгъан арза кагъызгъа гёре оьтгерилген. Республиканы башчысыны тапшырывуна гёре, Учкент юртгъа Дагъыстан Республиканы башчысыны ва ону администрациясыны управлениесини бёлюгюню начальниги Алибек Омарович Алиев гелген. Жыйында Къумторкъали районну башчысыны къуллукъларын заманлыкъгъа кютеген Магьаммат Бамматов, ону заместители Дагьир Абдурагьимов, прокуратураны ва полицияны къуллукъчулары, Учкент юртну администрациясыны башчысы Зияутдинов, юртну активи ва ватандашлары ортакъчылыкъ этген. Жыйында салынгъан масъалалардан юрт администрацияны башчысыны гьисап беривню ва республиканы башчысыны атына язылгъан кагъызны арагъа салып ойлашмакъ гьисаплана. Арза кагъызда аслу гьалда Учкент юртда сувланы масъаласы осал чечилегени гьакъда эсгериле. Жыйынны Дагъыстан Республиканы башчысыны вакили Алибек Алиев юрютген. Юрт администрацияны гьисап беривюне тынглагъан сонг, жыйылгъанланы соравларына жаваплар берилген. Юртлулар бирини артындан бири дегенлей кюйде юртда сув ёкълугъу гьакъында къарсалап сёйлегенлер. Газданы, яш оьрюмлени ял алывуну ва башгъа масъалаланы гьакъында да кёп тюрлю соравлар берилген. Сувланы ёкълугъуну аслу себеби гьакъда юртну башчысы Зияутдинов жыйылгъанлагъа юртгъа сув йибереген насослар, мотор бузулагъанлыгъын англатгъан. Ол айтагъан кюйде, гьалиги насослар ва моторлар 40 йыллар алда оьзюнде 250 хозяйство яшайгъан юртгъа гёре болгъан. Бугюн юртда 1000-ден де артыкъ хозяйство яшай. Сувгъа да талаплар артгъан сонг, юрт башчысы юртлулардан къоллайгъан суву учун акъча жыймагъа болмайгъанын да англатгъан. Юрт башчысы бу масъалагъа юртну жамият советин, депутатларын, къартланы советин къуршай болгъан буса, сув учун жыйылагъан акъчалар бир ёрукъ болар эди. Район къурулгъанлы Учкент юртдагъы сувланы масъаласыны гьакъында оьрдеги къурумланы атына онлар булан кагъызлар язылгъан, тюрлю проектлер этилген, тек юртда тюзевлю сувлар болмагъан. Бугюнге ерли шо масъаланы чечивню къайдалары не ахтарылмагъан, не де башгъа кюйде чечилме ишде ёкъ. Район администрация оьзюню янындан юртгъа болагъан кёмегин эте ва дагъы да этежек. Бу масъалада юртну башчысы бираз жигерли, гьаракатлы болмагъа тюше. Насослар бузулгъанча, моторлар яллагъынча неге иннемей тура? Сувлар учун халкъдан жыйылагъан акъчаны алмагъа ва тийишли кюйде къолламагъа, юртда сув болагъан кюйде этмеге неге ярамай? Озокъда, бу ерде юртну халкъыны да айыбы бар. Юртлар оьзлени гьаракатын гёрсетмеге герек. Ярашдырыв ишлеге акъча ёкъ деп айтып, сав язны узагъында сувларсыз турагъангъа оьзлер, юртну ватандашлары да айыплы. Олар юртлардан сув учунгъа акъчаны жыйып, юртну башчысына кёмек этмеге, сонг буса талап этме тарыкъ болгъан. Жыйынны ахырында шулай къарар къабул этилди. Учкент юртдагъы сувну масъаласын чечивге байлавлу район администрация бир жуманы ичинде республиканы башчысыны атына алдагъы йылларда язылгъан кагъызлар да булан янгы кагъыз гьазирлемек ва юртну башчысына аз заманны ичинде насосланы ремонтун этип, юртгъа сув булан таъмин этмек. Арадан 3 ай гетип, юрт жамият булан бирдагъы керен де ёлугъув оьтгермек гёз алгъа тутула. Шуну булан «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программаны тамамлайбыз.